Кемал 63 киши. Ошол кол салган балдардын чоң атасы менен тең киши. Бул абдан уят нерсе. Өзүнүн атасы менен, өзүнүн чоң атасы менен тең кишиге мындай кол салуу, анын үстүнө талпа менен кирип барып, бир жалгыз турган кишини көптөө бул чөөлөрдүн колунан келе турган иш. Жигитчилик эмес бул. Анан баардык буюмдарын тартып алып кетүү бул туура эмес. Текебаев айтып атат, ал жерде менин маркум Раматылык апам менен акыркы түшкөн сүрөт видеолорум бар эле деп. Бул эч бир мындай түшүнүктөргө да туура келбейт. Керек болсо криминалдык дүйнөдө дагы мындай жеке үй бүлөлүк баалуулуктарга байланыштуу нерселерге тийишпейт. Ошондуктан мен айтып атам, бул беспредел, бул бандитизмдин чектен тыш көрүнүшү. Бүгүн тынчтык митингинде жыйынтыгын бурмаланды деген партиялар, карманган позициядагы партиялар бир нече билдирүү жасады. Ал билдирүүдө көрсөтүлгөн талаптарды биз аткарылышын талап кылабыз. Андан сырткары өмүрлүк тиркешке болгон кол салуу боюнча мен эсептеймин, бул саясий террор катары кабыл алам. Жана бул терс көрүнүштөрдү урматтуу Садыр Нуркожоевич токтотуш керек. Анткени сиз бийликке келгенден бери саясий репрессиялар күч алды. Жана бүгүнкү көрүнүш саясий террор катары кабыл алабыз. Ошондуктан ачык, айкын тергөө жүрүшүн жана калыстык чечимди кабыл алышыңызды талап кылабыз. Перизат Туранова Атамекен партиясы. Что еще можно сказать? В целом, дорогие господа, кажется, бакийские времена сейчас возвращаются. И вместо того, чтобы бороться через программы, идеи, аргументы какие-то в парламенте, эта власть хочет бороться с оппозиционными силами совершенно другими методами. И это вот первый сегодня звонок был. Да? Мы видели то, что нам вот сообщили, что возле старой площади там подъехали пассажирские машины, и откуда были вот эти как раз таки молодчики, появились оттуда и направились в сторону парк-отеля, и там вот произошло вот это нападение на Эмирлика Черкесовича Текебаева. И я считаю, что это абсолютно грязный, не мужской поступок со стороны организаторов, со стороны вот этих молодчиков. Это трусы настоящие, потому что если бы они были бы мужчинами, они свои трусливые лица не прятали бы за своими масками. Да? Поэтому наша задача, мы требуем, чтобы до конца этой недели уже было что-то, до конца этой недели, чтобы власти приняли решение по тем людям, которые совершили нападение. Они должны быть пойманы, и все абсолютно до единого должны быть наказаны по всей строгости закона. Потому что это будет негативный прецедент. И я обращаюсь ко всем лидерам других партий, ко всем нашим политическим деятелям, высказать свою позицию, дать какую-то оценку политическую тем событиям, которые сейчас начали происходить в нашей стране. Потому что если сейчас нам не объединяться, то далее будет еще хуже, чем, я думаю, бакийские времена. Настало время объединяться оппозиции, и мы всех вас туда приглашаем. Асия Атбаевна, вы что-то скажете? Да, я могу сказать одно. Сегодня власть очень хорошо подготовилась к митингу, который мы проводили у Центральной избирательной комиссии. Там было очень много ребят спортивного телосложения, в спортивной одежде, и все носили маски. На сегодняшний день надо отметить, что кыргызстанцы практически не носят маски на улице. Там они носили маски, их не видно было, кто они такие. Эти же ребята были замечены на площади, а также на улице Фрунзе, когда мы ехали в штаб, мы видели этих ребят, они каким-то образом, где-то 150 человек с одной стороны улицы и 150 человек с другой стороны улицы шли. Это явное провокационное действие власти, иначе быть не может.
Я думаю, что сейчас правоохранительные органы просто должны этих ребят найти. Вот сейчас вышло видео, где Текебаева пытаются избить, и он старается от них отмахиваться. Вот это видео явно снимали эти же ребята, которые, значит, на него нападали. Это их своеобразный отчет для тех, кто их заказал. Кто заказал это действие. Потому что никто такое видео не выбросил в Facebook, выбросила только женщина, которая сильно поддерживает президента. Можно посмотреть ее пост, и по посту можно отследить и определить, там вот эти все слова оскорбительные в сторону Текебаева пишут в комментариях и так далее, и посты. Это явно со стороны аппарата президента могли быть такие действия. Поэтому я хотела бы, чтобы Камчыбек Кадыршаевич, ГКНБ, МВД поставили точку. Пусть они расследуют и докажут, что это не они. Другого выхода у них сейчас нет. Нам вот эти действия показались похожими на бакиевские времена. Очень не хотелось бы, конечно, но тем не менее эти времена возвращаются. В целом наши люди в опасности, оппозиция в опасности, лидеры оппозиции в опасности. Да, еще вот эти ребята, когда нападали на него, они говорили, оказывается, что зачем вы выступаете против итогов выборов, и хотели его запихнуть в автобус. Хорошо, что там люди помешали. Где этому. сейчас находится Омарбек Черкешевич? Сейчас, как самочувствие? Да, сейчас он избит, это видно даже по лицу. Он находится в парк-отеле, он там дает свидетельские показания. И сейчас вроде бы как милиция этим занимается. Показания, извиняюсь, Жоржиня. Показания, да, показания. Вы сказали, женщина опубликовала первое то видео. О ком идет речь? Я не знаю, но вот сейчас можете на видео посмотрите, это явно снимали ребята, которые его избивали, явно для отчета. И, естественно, они выбросили на Facebook. Но это, как бы, они считают, что это оскорбительные действия против Текебаева, но мы считаем, что это действие политическое, это политический заказ. По ее странице видно, что она является сторонницей Сардара Джапарова. Все фотки, все публикации адресованы в поддержку его. Поэтому... Так, я сейчас заскринила, я даже сохранила как доказательство. Ее зовут Назгуль Келгенбаева. В Фейсбуке. А покажите вот так вот, пожалуйста, скрин. Вот так, ну, это скрин, это первый человек, который это загрузил. Вот Вы можете вот к ней зайти, и пока она не удалила свои посты, там все адресовано защита Сардара Джапарова. Да. Можно подождите еще, подержите, пожалуйста, здесь. Этого видео даже у нас не было, то есть это сняли те же ребята, которые участвовали. А не обращались к охране, к парк-отелю, чтобы вот видеокамеры наблюдения, что-то вот, или это будет милиция уже этим заниматься? Этим занимаются соответствующие органы. Ну, вы сами не запрашивали пока еще? Мы пока не запрашивали. Я, наверное, скажу. Да, Гулька, пожалуйста. Улгака Мамасалиева, мен деген Атамекен партиясынын талапкери, ошону менен бирге укук коргоочу. Урматтуу туугандар, бүгүн кол салуулар башталды. Эч ким буга кайдыгер болбош керек. Эмне үчүн Өмүрбек Черкешевичке кол салуудан 1,5 саат өтсө дагы бир да укук коргоочу, бир да мамлекеттик орган кайрылбады, чалбады. Ошо Өмүрбек Черкешевичтин өкүлдөрүнө чалып, эмне болду, каерде кол салуу болду, ким кол салды деп кызыкпады. Эмне үчүн биздин өмүрүбүзгө кол салуу болуп атса, бизди жөн эле кетип аткан жерден уруп согуп атса, эмне үчүн биз кайтып жалдырап жалбарып мамлекетке бизди коргоп бер деп айтышыбыз керек. Эмне үчүн бул кабар 24 KG'нин сайтында чыккандан кийин эмне үчүн алар өзүлөрү келип коргоп бербейт, эмне үчүн өзүлөрү сведения албайт? Бул абдан мындай коркунуч нерсе. Илгерки замандагы жанагы НКВД кара машина менен келип алып турган заман болуп калды. Буга жол бербешибиз керек. Бүгүндөн баштап жанагы оппозициядагы партияларга кол салуу башталып атат. Мына эгерде бийлик өзү түшүндүрмө бере албаса, эмне үчүн фальсификация болуп атканын мынантип ушинтип жөн эле уурдап, коркутуп, башкалардын оозун жапкан аракет болуп атат. Өмүрбек Черкешевичтин өмүрү тоо келген салынды. Ооба, бирок бүгүн бул менен токтолбойт да, эртең бүрсүгүнү башкаларга да кол салуу башталат да. Эмне башкаларга кол салуу башталса, унчукпай карап тура беришибиз керекпи? Эмне үчүн жанагы бийик процент алган партиялар унчугушпайт? Эмне үчүн алар жөн эле карап турат?
Азыр бүт қалайық қалып шығып, наразышылық акцияға шығып, же болмаса өзінің наразышылық ойын социалдық тармақтарда болу, башқа тармақтарда болу білдіріш керек та. Бүгін өмір Чиркешевті алып кетті, ертең дағы біреуін алып кетеді, бүрсі күні дағы біреуін алып кетеді. Аныстыне шайлонның астында 3 адам отырады. 3 адам отырады. 1 жыл он шықпадық, 1 жыл. Ошо Атамекен партиясының артында қанша шайлоочылардың тағдыры бар? 61 мың адамның тағдыры бар анын артында. Бүгін біз 71 мың, бүгін біз БШК-нын астында шыққанда bir ele жеке партияның атына шыққан жоқпыз, bir ele жеке кандидаттың атына шыққан жоқпыз. Біз 71 мың шайлоочунун атынан шықтық. Аларды ким қорғайды? Егерде ошолордун шайлоого болгон укугун коргоп чыккан адамдарды ушинтип эле көчөдөн уруп кетип атса, кандай заманда жашап атабыз? Ошон үчүн бүгүн талап кылабыз. Кыска мөөнөттө эртеңкиге калтырбай, таап берсин бизге ошондой адамдарды, ошол кол салган адамдарды таап берип түшүндүрмө берсин. Кандай чагандай болгон? Бул провокация, бийлик тараптан уюштурулган провокация. Спасибо большое. Я напомню, что это была Гульгакым Масалиева, член партии Атамекен и кандидат в депутаты. Мы находимся у здания ГКНБ в Бишкеке республиканского. Здесь собрались сторонники Омурбека Текебаева, который был сегодня избит неизвестным большим количеством людей. Здесь есть... Сейчас будем дожидаться результатов. Давайте в штаб проедем, будем дожидаться результатов, расследований и так далее. Хорошо. Наталья Владимировна, здесь вы считаете, что стоять бесполезно? То есть Нет, дело в том, что мы на самом деле пришли, чтобы выразить позицию. Говорят, что руководство ГКНБ на данный момент не находится в здании. Мы пришли, чтобы заявить свою позицию гражданам, обществу и так далее, что мы не согласны, во-первых, с такими репрессиями, и мы не согласны с такими действиями, с давлением на лидера оппозиции. Это беспрецедентный случай. Даже во времена Акаевых, Бакиевых и так далее, Омурбек Чиркешевич, лидер оппозиции, он не подвергался таким нападениям, нападкам. Это, конечно, чудовищный прецедент, я бы сказала. И теперь я считаю, что если не будет тщательного расследования, которое мы пришли сюда, чтобы потребовать от власти, то, в принципе, ни один человек в нашей стране, который имеет свое мнение, свою позицию, он не может чувствовать себя в безопасности. Это было организовано, было видно, что на транспорте подъехала группа ребят, они были в масках, лица закрыты. Если это не спланировано, то сразу такое большое количество людей в масках спортивного телосложения в одном месте собраться просто не может. То есть это очевидно спланированная акция именно в отношении Атамекена, в отношении Текебаева Омурбека Чиркешевича. Это акция устрашения, это акция давления, что недопустимо в свободном обществе, где люди в Кыргызстане привыкли иметь свое мнение, имеют на это полное право. Наша позиция остается неизменной. Мы требуем тщательного расследования, мы требуем прекращения давления, любого рода репрессий и так далее. Власть прежде всего должна быть заинтересована провести тщательное расследование, чтобы не было подозрений в отношении нее. В соцсетях пишут, что эти молодчики подъехали на муниципальных автобусах и двинулись со стороны Дома правительства в сторону парк-отеля. И это очень возмутительно. И надо вот эту сторону тоже тщательно расследовать. Потому что если это так, то мы невольно будем думать, что, возможно, это было спланировано со стороны власти. Надо это тоже уточнить, расследовать и в скорейшем времени дать внятный, четкий ответ. И этих же молодчиков надо привлечь к ответственности. Спасибо. Напомню, что здесь сторонники собрались партии Атамекен и, в частности, кандидата в депутаты, их лидера Омурбека Текебаева, потому что он оказался избитым. Но на самом деле здесь большинство журналистов, и необходимо сказать, что у них было принято решение, что они выдвигаются к своему штабу, потому что руководства ГКНБ нет на месте, и, соответственно, им тут особо делать нечего. На данный момент Омурбек Текебаев, Али Токтакунов готов сделать какое-либо заявление? Да, мы сейчас уже
озвучили свои требования. Мы слышали, что тут самого Ташиева нету, но тем не менее мы озвучили свои требования. Мы сейчас атамекеновцы поедем в наш штаб и там будем дождаться решения. И обращаюсь ко всем неравнодушным, ко всем лидерам и представителям политических партий выразить свое мнение насчет этого. И мы будем находиться у своего штаба. Спасибо. Ну вот получается, что митинг заканчивается. Нет, мы там. Они будут ждать в штабе, ждать таким образом решения. И Какое-то заявление они должны сделать. Мы ждем от них реакции. ну, на этом можно считать митинг завершенным, потому что они уже расходятся, кандидаты в депутаты и сторонники Омирбека Текебаева, остаются в основном одни журналисты. Мои коллеги, я напомню, что примерно в 16 часов сегодня в парк-отеле был избит лидер партии Артемикен Омирбек Текебаев неизвестными. Их было очень много. Все подробности, фото, видео вы можете посмотреть у нас в соцсетях, у нас на сайте. Пожалуйста, подключайтесь к Кактус Медиа. Все подробности. Там есть также заявление самого Омирбека Текебаева. Здесь вот находятся мои коллеги. Больше на данный момент ничего не известно. Также известно, что он дает показания и ждет, сторонники Атамекена ждут какой-либо реакции со стороны правоохранительных органов. Али Тактакунов сообщил, что по их информации лидера главы ГКНБ Камчибека Ташиева нет в здании, его нет на работе. Хотя рабочий день еще не закончился, еще 7 минут. Вот. Мы не можем этого точно знать, тоже может быть она не на месте находится. Вот сегодня, сейчас вот все расходятся, а вот еще кто-то делает свое заявление. Давайте мы подойдем. Вот еще одна. Азиз Абдирасулова, глава ассоциации Кылым Шамы делает. Вот здесь пристроюсь. Кызматына берилиш керек. Ошол ички иштер министрлигине берилиш керек да. Ошол эле бүгүнкү күндө баягы неменин чечими чыга элек да. Центр избиркомдун чечими чыга элек. Бүгүнкү күндө Өмүрбек Текебаев жана Атамекен партиясы бул талапкер катары турат да, мыйзамдуу талапкер, булардын кол тийбестиги ошонун деңгээлинде бар. Ошондуктан борбордук шайлоо комиссиясына бүт ушундай органдарга сол бизге чейин, президенттин атына чейин тез аранын ичинде кайрылуу, расмий арыз кайрылуу болуш керек. Анан аны биз баарыбыз эле көрүп атабыз да, баягы видеолордо ар бир мындай сүрөп жүргөндөрү бар. Тиги балдарды аныктасак болот. Азыр технологиянын заманы. Мен эсимде бар, баягы Атамбаевдин баласын караңгыда артынан ээрчип жүрүп баягы немени мындай пакеттин артынан эле табышпады беле. Андай каалаган убакта бүгүнкү балдардан жок дегенде ошо 50-60 баладан бир 5-6 эмгиче таап койсо болот эле. Бирок мен дагы бир ошо Атамекен партиясынын тарапкерлерине, биярмандарына айтам, расмий арыз тез аранын ичинде жазылышы керек. Бул боюнча партия өзүнүн аракетин жасаш керек. Негизи ошол кол салуудан 1 саат өттү да, анан бирок азыр күнгө чейин мисалы УКМКдагы, милициядагы расмий маалымат бере элек да. Ошону биз кандай баалайбыз? Эмичи бизде мыйзамдар ушундай неме жазылганда, ушундай ар жакка буруп кете берсе боло турганда, кээ бир убакта керектүү убакта эч кимден арыз түшпөсө дагы барышат. Эч кимден арыз түшпөй туруп эле ошол эле талапкерлерди чакырып суракка ала беришет. Аны дагы мыйзамдуу деп эсептелет. А керек убагында бизге эч кандай арыз түшкөн жок, бизге эч ким кайрылган жок деп отура беришет. Журналды караса чындап эле арыз түшкөн эмес болуп калат. Мен ошондуктан бүгүнкү азыркы эле саат эмес, мен эртеңкини, андан кийинкини ойлоп, ошол Атамекен партиясынын бүгүнкү могу жерде чогулуп тургандарды, ошол эле юристтерге, адвокаттарга, жакындарына, ошол Өмүрбек Черкешевичке айтам, расмий арыз тез аранын ичинде жазылыш керек. Мен ойлогом, эндигиче жазылды деп. Жазылыш керек. Мен ошондо, мен укук коргоочу катары же укук коргоо уюмунун. Напомню, что это была здесь Адиб Расулова, руководитель
организации «Помшамы». Вот тут остались, по сути, только мои коллеги-журналисты. Я завершаю эфир. Все самое интересное, все самое свежее вы можете прочитать у нас в социальных сетях, на сайте. Пожалуйста, помните об этом, следите за нами. Мы проводим ел шындықты білсен,